Makakita na ako? Okay na? Ako lang videohan, may pakita na ako. Kato na lang kanina naguro diri no? Morning. Morning. Parkingan. Ito, with garage nimo. Asa With nila? garage ka. Muni siya muna tubangan. Aw, mo ni? Kato kani magha. Dini mo? Ang Kani? With garage? without garage mo na. Aw, without garage diri minate. Morning with garage oh. Kan diri. Ah, ako tanaw na. Makanting luti. Ako wait na. Ganito gatir. Kani 2.5 ramen ni without garage man eh. 2.5 na no? Kani mo with garage. Kani with garage pila na? 5.5 meters. 5.5. Pwede na ni may pakural. Kural na to no? Hmm. Sige. Pwede na